Tripura Cricket Association ni senior mohila cricket batailaimani final match songsajakha swrang salo. Rajakhor Agulini MBB Stadium o songsajakmani final match o a salo thwnglaikha AG Cholo Songho tei AD Nagar Play Center. Puila o no bat khlaimani nukjakha AG Cholo Songho no. Puila o bat khlainani bagwi nokharwi 47 over o 10 wicket o mechen rwui scoreboard o 6 run ni bisingo 125 run khlaikha eba mankha mohila cricketers rok. AG Cholo Songho ni wngwi 34 run khlaiwi Priya Sutradhar tei 29 runs khlaikha Mo Jyoti Deb. AD Nagar Play Center ni wngwi bowling khlaiwi 10 over o 20 run ni bisingo saichung no 5 wicket khlaikha Annapurna Das. Phiyaba AG Cholo Songho ni bwkhaktwi khlaimani 126 run no naikolwi 49 over o 10 wicket o mechen rwui 124 run khlaino mwthagwi rikha AD Nagar Play Center. Swrang salni final match o AD Nagar Play Center no 1 run bai khlaiwi mechen rwui kwplai wngkha AG Cholo Songho. Bureau Report, Kok Khorang.